Forum Organización Non Gubernamental Timor-Leste Fontil questiona posición Timor-Leste e ONU nebe vota abstención ba resolución embargo a atividade faan arma ba Myanmar. Lihusi conferencia ba imprensa sociedade civil considera golpe militar e Myanmar ne hanesan mos Timor-Leste ne situasaun e tinang uranur singhat ne laran liuba. Tamane Fontil lamenta tebes banghira Timor-Leste hola posición vota abstención no considera la reflete Convenção Internacional con ba Direitos Humanos no Justiça nebe Estado ne mos ratifica. Além de ne Fontil husu governo atu clarifica razão Timor-Leste fo voto abstenção ba situação junta militar e Myanmar nebe hamate cidadão kuaje atu situresin. Fontil hato lamentação em voto katak. Voto abstenção ne anesan Timor-Leste atu aceita sistema hukum fo totalitarian ou regime militar ninia. Fontil mos expressa katak. Voto abstenção ne la representa povo Timor-Leste. No Constituição RDTL Nihakarak, por de apoio, barri paz, no democracia e no mundo, Liliu e no Myanmar. Fontil, russo urgente, no exige para líder Estado no governo, por de russo explicação para público, quando a decisão para votos abstenção né. Votos abstenção né, carik, tuer instrumento legal ruma ou tuer estratégia política externa Timor-Leste né ruma carik, makane sang dana be. Fontil hakar hato, continua hakar hato solidaridade no suporta forte Estado de Democratic Sira, lihusi cooperação no beke forte, usi nação toma que mundo. Diretor Executivo Associação HAC, Sisto dos Santos Ateten, acto nebe expressa e a Assembleia Geral ONU no dar mos efeito usi governo atual nebe desorganizado. Tamane Sisto husu ba Presidente da República no Primeiro-Ministro atubalu urgente, representante Estado ne e ONU, Hodi halo investigasaun tambah monu kredibilidade nasaun iha mundo. Tinang ida tinan rua maitan, seita apoyu barai dan nebemak uza militar, uku nia povo hadau proses vontade popular, resultado proses vontade popular, ne posibelmente bele akontese tan hia Timor, tinang ida tinan rua maitan ita tama bai lisaun. Seabang bai rua mak ita tama lisaun to ema sivilida maka ema sedet mak hetang konfiansa usi povo, maka agora ema mai ho nia forsa hada hukum idane ne presidi ka tebe si tani esforzu ba demokrasia. Tamba idane ami usu ba presiden republika ba parlamento nasional. Bolu falis grupu idane bema fo absensaun ya sitasaun idane. Bolu mai investigania. Nia heta saida husi junta militar. Husi ema idane bema darang ni heta hira. Keta bama osang kaut rumah kari, tengki investigania. Tengki investigasira. Tambah laos de sira nebemak halo absen sao ne. Mai be nemos dalang ida sira bele intentionalmente hamutu ko ema sira nebemak ukun ho hor totalitarian, ukun ho ditadura. Posibilmente sira ne bele ya konspirasi bele kontese falia Timor. Ia sorin seluk movimento akademiku pro konstitusion mos kestiona desijang votu abstensaun. Udar movimento nebe luta ba defesa demokrasia, Estado de Direito Democrática, defesa de direitos na liberdade de cidadão e cidadania, a me exige para o Sr. General Tauro Matanrua, a tu exonera Ministra de Negócios Estrangeiros, secarik minha voto sem orientação com o Primeiro-Ministro. Secarik Ministra, halau ordem com a instrução com o Sr. Primeiro-Ministro, a me exige, Sr. Primeiro-Ministro, a tu explica para o povo, também sama que tenha governo, bela trai povo, nações civilizadas sira e mundo reclaram em fuang na bem mós. Timor-Leste é um kungan, no ohin itabot sai primeiro-ministro, tamba povo e mundo toma, hatur solidaridade ba povo Timor-Leste nia luta, no nia sofrimento. Tamba sa, general nia governo, bel hatur acto ida na be la consistente, ho sensibilidade internacional no solidaridade entre povo. Ami rein explicação com si governo, sua excelência nia. Organização Nações Unidas a sair resolução, né, e a lorong sanur sensia fulan junho, né, atu embargo atividade fan arma ba Myanmar, hanesan resposta ida ba golpe militar nebe akontese iha nasaun ne. Resolusaun ne hetan votu a favor husi nasaun hamutuk sanul resensia, no nasaun tonul resinen mak fo votu abstensaun inkluli Timor-Leste. Golpe militar nebe akontese iha Myanmar hahu iha lorong ida fulang Fevereru, tinang ne, tamba Partido Unido Solidaridade no Desenvolvimento considera mosu fraude eleitoral iha eleison geral. Carinho dos Santos, Dilma Sujeti, GMN.